Республикӑра хастар, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсем чылай. Вӗсене Шупашкарти халӑх пултарулӑхӗн керменне пухса саламларӗҫ. Чи маттуррисем республика Пуҫлӑхӗн аллинчен Хисеп хучӗсемпе Тав ҫырӑвӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Глаза рукой, прошепчу голоса, пусть исполнится мечта. Уява хитре юрӑ уҫрӗ. Кайран пуҫтарӑннӑ хӑнасене кӑҫал аслӑ шкул пӗтерсе вӗрентекен пулса тӑнӑ ҫамрӑксемпе паллаштарчӗҫ. Малашне вӗсен калама ҫук яваплӑ пурнӑҫ пуҫланать. Учитель ӗҫӗ чи пӗлтерӗшлисенчен пӗри. Пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакан мӗнпур ҫынна ҫирӗп сывлӑх, ҫитӗнӳ, телей сунатӑп, терӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн саламӗнче. Ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентес тата воспитани парас енӗпе нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫлесе вӗрентекенсене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Нина Тимофеевна Васильева. Хальхи ачасем питӗ ӑслӑ та пысӑк тавра курӑмлӑ. Ҫавӑнпа вӗсемпе пӗрле хамӑр та вӗренетпӗр, тет учитель. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхалӗнчи вӑтам шкулта 33-мӗш ҫул историпе обществознани предметне вӗрентетӗп. Учитель пулма мӗн пӗчӗкренех ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе 33 ҫул юратса ӗҫлерӗм. Ачасене те юратап. Ашшӗ-амӑшсемпе, ачасемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшатӑп. Ҫак уявра Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ ята илме тивӗҫлисем те пур. Светлана Захарова сцена ҫине тухнӑ чух урасем чӗтреме тытӑнчӗҫ тет. Ҫапах та 30 ҫул ачасен умӗнче тухса калаҫнӑ опыт ҫӗнтернӗ. Технологи урокне ертсе пыраканскер хӗрсене лайӑх арӑм тата анне пулма вӗрентни пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов.